Ağda kazır Taldıqorğan qalasındağı bizdegi emdeluşi äpkemiz, apamız kelip turğan eken, öz ağzından tıñdañızdar, qanday awruwlarğa em bolıp jatır apa, öziñizdi toqtay tanıstırıp ketseñiz. Ya, hürmetli Taldıqorğandıktar, mına su kelgende men öte quanıştımın. Endi bul su öte şuqurluğa paydalı, men özim alıp içtim. Енді арғатайда алып ішем, өзімнің жаңағы өтім толған, өтімде құмдар бар, бүйректе құмдар бар. Енді соны арғатай жалғастырып ішем. Өте қуаныштымын осы су келгеніне. Енді сіздер де алып ішіңіздер, мен де өзім алып іштім. Арғатай осы суды алып ішіп жалғастыра беремін. Жалпы жаңа ішкі ағзаларыңызға кішкене болсын, өз әсерін, көмегін беріп жатыр, ә? Берді, берді. Суы берді. Алдын Алматыдан алдыртып ішетін едіңіз. Е, Алматыдан мен өзім алдыртып іштім. Өзімде хронический бәрі, шұқылысым бәрі хронический болған. Мен осы суды алып іштім. 17 бакалавриатын алып іштім Алматыдан. Енді мен өте қуанып тұрмын осы су өзіміздің Талдықорған келгеніне. Е, Құдай қаласа, енді үзбей іше беремін арғатай. Е, осы жерде болады. Сіздер де осы суға сеніп, арғатай келіп алып ішіңіздер. Аха, рахмет. Өте қуаныштым мен. Е, Алла разы болсын. Осылай біздегі емделушілер келіп жатыр. Ертерек сіздер де келіңіздер. Талдықорған қаласындағы адрестің барлығын төменге қалдырамын, нөмірлерді қалдырамын. Сіздерді таңғы 9-дан кешкі 7-ге дейін күтетін боламыз.